No nii, meie plaan siis. Siin on kooli plaan. Üleval taates pea sisse pääs, tagumine sisse pääs ja kolmas sisse pääs. Läheme siis kuue kesi. Eelnevalt täna öösel panin juba vaika pommid, sinised kastid, peamiselt tervakool. No nii, mis siis saama hakkab, hommikul vara, tagant lähevad siis sisse kõik viis tükki, Jim, Ron, Zack, Tom ja Joe. Joe, Tom ja Zack lähevad siis katusele ja Jim võtab siis selle poole majast kõik klassid ja Ron võtab selle poole majast kõik klassid. Nüüd on vaja kõik viia siia alla saali, ühti kokku, meil oleks võimalik kõik ära teha. Kui vaja, kõik oleks ühe pilgu all, ei oleks mingi probleemi. Nagu ma siis ütlesin, Joe võtab kohe alguses siia üles. Jälgid siis seda osa, mis su silmapiirile jääb. Jack vaatab seda, toome seda osa. Mina tulen siis viimasena sisse, ootate minu käsklust. Meil on kõigil siin olemas Hans Fried, raadiosaatjad. Mina tulen viimasena sisse. Ma tulen meelega relv nähtaval, astun siit sisse ja lasen siis korrapidaja maha. Ja siis ootame politseid, esitame oma nõudmised. Käsime kutsuda selle saali katusele helikopteri. Ja tõmmame nahvui. Rohelised, jah. Et täpselt saali katusele jääb siis see ala, kus oleks võimalik helikopteril maandada. Seega kõige esimesena tuleb ära Zack, Tom, alumistelt korruselt Jim ja Ron ja üle ja siis Joe jääb viimasena, kes tuleb ära. Midagi raskelt ei ole. Midagi valesti läheb, siis laseme lihtsalt kõik lõkku. Ja plaan B on see, et teeme nii nagu plaan A käsib. Teeme midagi õrilist. Ja siis relvastuse koha pealt siis ei teeks probleemi olla. Peaks ühtist jaguma, kõigile midagi. Peaks hakkama saama. Joe, positsiooni. Zack, positsiooni. Tom positsioonil.